Kirap kendaraan 18 partai politik kontestan peserta pemilu tahun ke-2024 diadakan di Kota Prabu Mulih, Sumatera Selatan pada Selasa 13 Juni tahun 2023. Kirap kendaraan di Kota Prabu Mulih ini diikuti partai antara lain PKB, Gerindra, PDIP, Golkar, PAN, Nasdem, Perindo, IKS, Bulan Bintang, Buruh, Gelora Indonesia, PKN, SI, P3, Umat, Garuda, Demokrat. Tampak warga Prabu Mulih tumpah ruah menonton di pinggir jalan Kota Prabu Mulih. Warga sembari mengabadikan dengan handphone kirap kendaraan 18 partai politik. Kayo Agung TV.